Ishiwui Sunday wui message wui hi, achon Sunday Mother's Day sāhaoda Madam Molana rāmatuikha ishiwuiva ngachai zatda khalei hi, church member kachivana Genesis wui eina Revelation wui alungli khi zangda lei, khiwui vang kapili ithumwui khi sukhalei chi, thāda shida tum sāsakni chang. Kankhana, kala ithum vang tamkhuipai leira kaji vang, chi zatmamānlaga aja ithum historical section li rāzanghai. Kailāk eina thotchan hili ithumna Joshua wui eina haophoklaga, Joshuana Canaan ngaleili zanglaga conquer kasā, rāzatki kahai chi khansing kahai, atam khamashunghai maleila, Judges chi atam atamwui Varivarana atam teiteina khuishoklaga, awui manglā chikuinala kachaowa sākhangasak, kala Judges bing china chithāda mungda leila khuiwui alungli, achon thang last khare Sunday li ithumna Ruth wui lairik chi tamngarumlaga, matailāk eina Bethlehem kajiya Prohowui khamui leikhavai shim, the house of bread, hikathā ram hiwui eina shimkhur akhana, Deuteronomy chapter 8 wui verse 3 li hānghai chi malaikahai thāda, mikumona khamui mang eina maringmako, kha kharinga Varivarawui khamor eina kashok tui chieina ringra kaji chi malaikahai kakhameina, Varivarawui kharinga khamui shim hi yamshoklaga ringkhavaiwui vang Moab ngaleili zākhavai mangkhavai phākhavāli chikhu kathum chuisanghailaga, shimli tailaga hanphung pao kajiya, thengtheng khachir eina, aming eina tangda ngachenghaida, ili Naomi maholo, iwui mirin kakhāngaiya. Ili Mara holo, maram kakhā kaji hi, ili ngayilāka kaji pa chi kakhāna hānga. Kha ali shimkhur unglu, Varivara thei kaja aniwui shimkhur eina Varivara kapakla theimaron khuilaga, theikachangtit haokada, awui background chili Varivarana bichar masāla, awui shitkasang chili ngateihānghai Khristawui tharā shokkhavaiwui vang, Ruthli shichinlaga Boazli shakzāngasaklaga, Davidwui ayiwui sāngasaka, kala Jishu Khristawui naothum hi phākhavā chitharan, hili Ruthwui luila vāshungsi. Naomiwui shimkhurli, Varivarawui khamuiwui shim eina yamthuihai sālala, phaningkhuilaga thengcheng ngasaikonga eina, kharinga ram chili hanungluishitlaga, kachihān akhala makhaleiwui alungli, Varivarawui miracles ithumwui mirinlila chithāi, Varivarawui tākahai tharan, kachungkha phamsing romsing sālala, alungli thengcheng khachir eina kharing thāda, kha nana Varivarawui hanungluishitlaga, Varivarana chikathā thengkahai mirin chili miracle sāshapta kaji pa chi, achon thang ithumna Ruthwui lairik eina ithumna kapā samphanga. Aja hiwui atam aja ishina yangki kaji Samuelwui lairikna. First and Second Samuel li, Jihudibingwui atamli Hebrew naobingwui Bible liva akhamangna, lairik akhamangna. Naoda matailāk eina Septuagint, Greek li translate kasā atamli khani sāda rākhaishokhailaga, First and Second Samuel kaji, ara ithum English Bible li khani akhum khani sāda shokngasaka. Hili matailāk eina ithumbingna Samuelwui lairik hiya, it is a book of transition. Khiwui transition khala kha, Varivarana awunga sālaga theocracy. Varivarana awunga kasā atam eina Moseswui atamli haophokhai chi, ara mikumona monarchy, awunga kasā chi Saulwui atamli rāhaophok chi, hiwui lairik hili zang. Matailāk eina First Samuel kaji pa hiya, ithumna mi kathumwui biographies kapikahai thai. Samuelna khare sāda, chapter 1 wui 7 chi pa First Samuelwui maram chi zang. Chieina 8 wui 15 hili ithumna kapā chitharan Saulwui maram zangda lei. Chieina 16 wui 21 chi pākha ithumna Davidwui maram zangda lei. Chieina Second Samuel li ithumna akhum khani sālaga Davidwui maram mang, Davidwui haokaphok tekmatei atam chi, chapter 1 wui chapter 10 li, Davidli hakmahālāk eina awunga sāngasaklaga, wungpam katonga hi ngalei katonga hi, the United Kingdom, Varivarana katonga chi ngashitngasak, ara atung achin khananiwui Judah eina sangkhangateiwui khangarum kaji pa chi ithumna hili kathei samphanga. Kha chapter 10 wui eina arama 24 kashungda alungli, Varivarawui tekhamatei thumwui zatda mina morei vāsāwui vang eina, awui shimkhurwui khanganang kachot hāngkhavai makhalei chi ithumna chili kathei samphanga. Kha chiwui kachot chi kashong kharā consequences pa chi samphang sālala awui mirinli thukhameiya uro akha worshop ngasaklaga, Psalms number 32 kathā, 51 kathā chi, hikathāwui atam hili experience eina shok kaji, lasemna chi. Varena phālāk eina, hikathā history wui eina, ithumli katamkhui sākahai. Hiwui history hiya Vareshibingwui vang va, information mang maningmana. Hiwui eina, nana khi tamkhuipaikhala kaji hi, mangacheimana, ithumna hāngvākhuiki jila, aruila chi shona. Chieina aja ithumbingna, Samuel wui maram hi katam chitharan, ithum kachingwui ningli, ina yangsakngai pava, i aja Samuel wui lairik eina khi tamkhuipaikhala. Ishi shimkhurwui background chi kachi leikhala. Iramnaobing hi, iwui yur hi, kali ningda leikhala kaji hi, relevant sālaga leikhala. Tangkhulnaowui situation li, Naganaowui situation li, aja hi shokda khalei hi, chālāka. Hi judges bingna khamung atamna hi. Chieina Samuel na last judge na. Eli la judge la sā, pāngmon la sā. Kala Samuel la pāngmon la sā, priest la sā. Kala, I mean, prophet la sā, laga ala judge la sā. Chieina Samuel hina khanaowa, judges bing chili khanaowa character. Kha judges na mungda khalei atamwui ringrapda khalei chi mangacheirang, makhangachei chi khi, chikha thānshing kahai maleila, kala Varewui tui chi manganāla, kachichāwui ningli sākhanganā china mashunga da phaninglaga, ngaphuyangna pung mapālāk eina okthui atam hikathā atam hili, ithumwui moreiwui chakashi chiya kayākha chakshikhala jiakha, priest wui shimkhurli eina tangda moreina rāsāsi. The sin was so permeated, so much so that it affect the life of the priest and his family members. Chakshilāk eina rāshok. Chieina athang ithumli Bible pāmiuna pāshokmi kahai chi, Samuel na nganuilāk eina ana okthui kakāwui khararchanwui background chiya, hikathā phukhangapā atamli naoshung kahai shanao akhana Vareli shitsangtilaga awui naoshung kahaiwui experience hi, hiwui chāra hiwui seihā sak hi, Jishu matāngasakla, Varena hungkhuilaga, chieina ngateihang kahaiya society khangachei akha khuirā kajipa chi, ithumli experience sāngasaka. Naoshung kahai Hannahwui khararchan masākha malei. Kha ithumwui mirinli shanao akhana naopamli, nao makharāwui, naoshung kahai chimangna naoshung kahai. Barrenness. Ithumwui ot kasāli barren sākahaila. Ithumwui effort li barren sākahaila. Ithumwui mirinli productive kasālākla, thengching kahai atamla vai. Nao makhangavā vang maningla, otpam makhangavā hi nawui vang naoshung kahai. Nana ot kasā kasā success makasā chi, nawui vang naoshung kahai. Kakahao masamkaphangwui alungli, ning thenglākda, katheng chi changshunglaga alung eina, chāra katā kaji, ithum katonga mavāsa. Hikathā atamli, Hannah kaho, Vareli yangmashunglaga ringda khalei, mina thengmi sālala, Varena mathengmilākla, Varena mission khami pangkhongwui mangāli, vāmasuichinglaga, Vareli pāngla theititlaga awui seihā sāmamāi. Ithumli ana chitheikhami kaji hiya, nawui shumda khalei, nawui vākda khalei chi khikhala? Nana ning thenglaga chapda khalei maram chi khikhala? Nana aja church rālaga i kaholi hiwui vang seihā sākhuira da chihānngai rāda khalei chi khikhala? Varena thei, nana ningtongda seihā sākha. Chikathā barrenness wui eina, chikathā period season chi yangphung sāi, nawui mirinli Vareli ngasotmikhavai atam, Varena songasakpai kajipa chi, ithumna First Samuel chapter 1 hi pālaga theisang. Samuel li rāpharāhai kaji, nganuilāk eina ningmanglaga kukhai tharan, ali Eli pāngmon mangāli ringphā ngasaka. Khamashung khamathā chi, Varewui akhon chi nganāmamān, pāngmonpa, kasārpa, dokham nganālaga, ana ngararchak eina sāda khaleiwuili, prophet wui institution hi awui atamli, prophet chi ana kasā hi mashunglāk, marānli, otpam hi hili rāhaophokmi jina, Samuel wui atamli. Samuel li Varena rāhaolaga kathum shida kathum pailaga, naoda khararnao paimana, hiya Varena lākda, Varena hāngkalo, i hili leida, nganāda leida, khikhala nana hāngki hānglu da, kachangkhat Varena hānglāka. Ina ningyāng lāk chula. Mashunga judges na khamung apam hili, yarui katonga pung mapā sālala, chakkashi moreili chasālala, ina kapangshok kahai sākahor singda khaleiya, pāngmon shikhuiya, hichang hi expect masā. Kha awui naothingna, ili machākhuilākla, avāwui mikyanli, 6 pamli kazak naolaga, hithāda sāda khalei hi ningyānglākmana, chiwui vang ina ngashit kahai chi, ngacheihai. Ashi shikuli, mirror mapung thālāk eina okpai masangluimara. Kala ali, pāngmon hangshikhui eina, ina, naothei chi katonga katat eina sāshi haora. Yaoshi khut yalala, amei ashi heitangla, hi mangacheimara, tandi mi phalungra, yaoda. Awui nao khani chi ngasoda, avāva chila, phutyāhai atam rai. Chi katharan leikha, Israelnaobingna, pāngmon ngashithu hina, morei lungli, Vareli khokharum. Worship chi continue sāi. Sacrifices chi continue sāi. But at the same time, they were continuing in sinful life. Moreila continue sāsi. Moreili mangchilaga, Vareli seihā sāsi. Moreili mangchilaga, Vareli laa sāsi. Moreili mangchilaga, Vareli taichilaga. Ayarwui symbol bing chi, ayarwui rituals bing chi, fulfill sāmamānda kazatli, pangshap maleimana, kajipa hi, ithumna hili, our takeaway, second, third, fourth chapter hili, rākhayang, chān ithumna theisangmana, kathāda theikhala. Samuel, I mean, Samson hi thikahai chili, Philistine naobingli ringphāda haoda, zingkum 4, athumna ngungngai, athumwui control li leisālaga, Israelnaobing hi, Judges la tamli mi shok shok chi sālala, pura Philistine naobingli meirar mi Samuel la tamangli, makhangachei chiwui chi rāra sānao. Chiwui vang eina, hibingna ara, Philistine naobingna Samson hi Judges akhana, thikahai chili rai rātāluipai sāthan. Israelnaobingna Shiloh kaho apam, ningkhami oko kahai apam chili, ningkhami oko chi vākhuilu da kaso vālaga, athumna ningkhami oko chi vākhuilaga, ashiwui sipaiwui camp chili khuiphung tharan, ringphāna haoda, Israelnaobing china oko acho, athumwui shitkasang makhangashun chili kathei tharan, athumna ngawor kakha chi, neinil kakhanuk thāda, ngalei chi nukki shi. Athumwui akhon chi chuinao kakhanuk chi, kong kaphung vak eina nganingda khalei yangkashina sālaga, hiya marhai, kupphalung haira, ithumli khipāna kanmira, Israelnaobingli Varena hithāda mayurmikahai kajiya, Egyptwui khararchan masāmala, lamhāngli khararchan masāmala, Joshuana kathānwui khararchan masāmala, ithumwui mirin khuikhavai maleimana, chihānkhavai maleimana, chiwui vang eina Philistine naobing malung pinglu, nawui sākashap chi sālu, achiva, thikathi, ringkaring, kajipa hi, athumnala tuingashit khuilaga, rai thuikatā atamli, ningkhami oko phungda khalei mibing chi, ningkhami oko china khikha mangachonla, mai kashing yaoda, Varewui ningkhami oko china machichon khuirarmila, heta hi phunglaga, kachichāwui mirin vang yangkhangarokli, chungkhamei shaoda sāda, Israelnaobingna chappa, kathāhao Vare, nana mayurkhami maningla, ningkhami oko hi ithum pāng eina shinglaga ithum alungli zatda khalei maningla, khisāda mai kashingmikhala, ithum church khaning kahaida khalei maningla, ngathor kachida kong sāhaoda khalei maningla, ngachin kachida kong sāhaoda khalei maningla, kumbei nali khokharum eina masot sāda khalei maningla, occasion kachida nali fasting sālaga shungchingda khalei maningla, khisāda iramnao yākmaishihao, khisāda i maishihao, khisāda i yur maishihao, kaji tākam kahai question chi, athumbingnala Vareli question sāki, kha Varewui tuina tammi ya. Nana Vareli mashungda leilakha eina tangda, nawui mirinwui raipamli na mai kayā masamphanglākda lei. Nana achi chilei, Vareshi akha sāda rai ngararphungli, nana nganurda khalei morei chila, nana chikathā morei chili ngayurda khalei tangda, nawui seihā kasā chi coincidence eina tangda ngahānkakā kasā, akachang ngahānkā maningsāmara ko. Ithum hi morei kathar kathar kachungkha kasā maningmana. Ithum kachungkha problem hi, nana habituate sākahai, nawui rarlāk kahaiya, thāda chronic sākahai, morei kaikha leisāmana ithum tong hi. Kali hi ngashi hotala, hi paili mangapakla, Vareli seihā sālaga ngahānkāmikahai expect sā kaji. Nana raili rai vang kaji hān kaji. Nawui mirinli manglāwui victorious life ya. Nana morei morei hi yurda lei kahai thāda, na masamphangmara chi, Israelnaowui khararchanlila ithumli tamchithei. Kakashung Hannah, hikathā ot khangarā khalei, awui chunglāk kahai, kakhalat leilāk kahai, mathingri kahai seihā sāhaida, Vareli khamashung zangshei. Finally, Varena generation kathar semkhavai vang, hithāda awui naomayara Samuel chili nganākahai. Ningkhami oko hi khangatei vākahai chili Samuelna sālaga, awui nganuida leisāra. Ningkhami oko chi ina khuichuikahai sā. Kala Eliwui naomayara khani, Vareli kachipat khani chi, raipam chi khamachisangkahai sā. Ashishili khalei avāva china, kayāng chili, shongfa chili, chowkili shokpamlaga, raiwui pao chi maksāmana hotlaga, raipam eina miyang mayonglaga, raipao chi ungkhangkha, nashinao khani leichihaira. Ningkhami okola ponthuihaira kachi tharan, kukhanangnaoda, chowki eina masoda khalattalaga, a hi shikum 80da apā chi, 80da apā chishat kasāngai sāi. Chiwui, 90da apā chishat kasāda, chiwui khalatta chi thaohaoda, agung aruk hina mangā kurda, shirei kat haoda shirei a chihao. Chieina a chichap hai chi, a kapchang chili, ashinaomayarali, apreiva, nao vailaga, nao lu leisāpa china, nao chi rātālaga, ala vānlaga chirao, vānlaga chipā kaja. Mibingna ali mathot, na mo, na mo, naoyara kapharā hai, na gahar chihaila, na wo chihaila, nao akha mayara kapharā haila, ali mathot chitharan, kharing lam chi sāngmapamrala, awui naowui aming chi ang phokmihaisai. Awui naowui aming chi Ichabod da phokmihao. Maramva, the glory of God has departed. Varivarāwui tekhamatei china, it has departed from Israel. Varivarā Israelnaona zatthuihaira, mapākthuihaira kaji hi, nao chili ming phoksangmihailaga, shanao tao chi thihaoda, awui shimkhurli kathi aman kathum, a zanglaga mati. Kala karāpāhai nao chili ming phoksangmihai. Shimkhurli sāhai kahai ya. Naoyara, Varivarāwui tekhamatei, Israelnaona mapākhai ko. Hili na khi khamei khanang khamei khi lei do. Tangkhulnaoli kashan kachon rai tang sāhailala, shimkhurli kaponthuihailala, shaothat haisālala, Varivarāna mayarli kharing ramli, nao pharāna sangluikha, lairik katamnao shokluira, kashan kachon lokhuiluira, shimkhurli losangluira, mina mayāsangluira. Kha Varivarāwui tekhamatei mapākthui kahai, Varivarāli khamishi kaji atang kahai, chili tangmang khamei, wukhanang khamei, thot kali leikhala, aja hiyākha tangkhamangla, hiyākha pukhalapā khamei ithumwui lungli, hithāda mathingri kahaiya, khamachinga uru long kazat thāda, kachikathā shimkhurwui wuklung eina, kachikathā miphuwui wuklung eina, Varivarāwui lukhasan khami pāngkhongli khamashung maleilākto. Ningkathar seihā sā maleilākto. Moreili ningkachailaga, moreili manganai, Varivarāli leishi kachang kata khanganai maleito. Chithākha, ithumwui kachihān hi, chili purify lei. Kha chi maningakha, ithumna lapon ngarokda shimkhurli kachungkha mathuisang sālala, langkaso lungli naongarāli ithumna kachui pamli tāngasaklaga, mina kashichin tharar thangthangli ithumwui ngasāsālala, sāri chi ithumwui sāsālala, Varivarāna mapākhai yur, tangkhamang yurna, pukapā yurna, kachihān maleimana, future maleimana. Leishiya Tangkhulnaobing, matailāk eina Tangkhul Church, Delhi li rākāda khaleiya, ithum kachivana aja atamli chungchungki hi, ithumwui aja atamli pukapā atamlo. Varivarāli khanukmihai kahai atamna, sinā lupāli mahomthuikahai atamna, khamathān khamarānli mahomthuikahai atamna, morkahakli mahomthuikahai atamna. Hikathā atamli, Varivarāna kachikathā generation raise sāda leido. Varivarāna ningtonglāk eina khami nao chili, ningtonglāk eina Varivarāli chikatmilaga, Samuelna awui atamli mathālāk eina ministry sārāshunglaga, Israelnao hi Samuelwui atamli matailāk eina Palestinenaobingna mahākhanonlāk maleishi, mahākhanonlāk maleishi. Kha Samuelna rarda, awui atam pangshap chi yāng, khuisang chi serhai tharan, Anao mayar khanili, Joel eina awui achinā Joseph, judge sāsa, bichar pamkahai. Kha aniwui acham aram hi, athang Elisha shitphur chi, matailāk eina mon ahap eina khamathang khamarangli, Varivarana ningyāng ungchungda. Aja Samuelwui nao khani hi, bribery, pheizā kazā. Khamashung bichar kasā, pheizā kazā hina mashunli khayit ngasak. Aja ithumwui ngaleili mashun maleila, Tangkhul Longwui eina haophoklaga, katamnao eina haophoklaga, ithumwui church wui lāzanglaga, thāda khalei katonga, ithum nokphida khalei India government vāshunglaga, hili aja khamashungna judge makhalei, mashun bichar masāngararki, ain makhei, ain mathep, ain maphā, kha corruption, ha? Corrupt sāhai ningna, mashun bichar kasā, seikhi hao, aja ithum Vareshinaobingna laga, ithumwui longli, mashun bichar mathei makashing maphā, mashun bichar makasā, makasā bichar sāmamānlaga, tandi matik chālaga, even kathi chālaga, tandi milaga, tandi milaga, chi tandi khami milaga, latda ngayit sak, malik sak, milaga, pheisā, pheisā milaga, ai, chivang, Varivarana ningyāng ungchungda, awungana rāpamra kaji pa hiya. Hi, meikhada mahai sai. Abrahamli tuishit sākhan, nawui naongarābingva, kazingwui shira, kongpheiwui shitli yākhuirakho, hiwui ngachaina naomayara kachungkha shokta, khamungna kachungkha shokta, wungnaowui hina shokrakho kaji hi. Awui mangna Jacobva tangda mathang mathang phongmihai sai. Kha timing pa chiya, Varivarawui khangarān atam maning, athumwui pressure pa china, Samuel zathaoda sān, athumli, ithumli, awunga, ithumla, athum thāngaida athumna pāng chichiva. Varivarana hānga, nathum Canaanli zangkhan, athum mathāpaimako, nathum ngateirako jina. Kha ringda khalei society chili alung chili, ashiwui situation chi, environment chili athumna yamyamlaga, Varivarana mathāpaimako chi thāngailāk haowa, shichingailāk haoda, athum thāngasakmilu, ithumli awunga milu, kaji chi, athumnala po. Chieina Samuel, ngayā mapi. Samuelli rāhaowa ngayā mapilākla, ngaleo phailaga chānlaga, ngathor Varivarali ana hāng, Varivara, i mapila chi. Mibing hina, ara Varivarawui khamung chi maningchāngla, okathuiwui awunga pangsangra kaji hiya sān, Samuelli Varivarana, nana makhananglu, nana maishi, maishi, nali maningmana, athumna hatta lei chi. Kha i Varivara i. Samuelli awui farewell speech khami tharan, mibingli ana challenge sāsa. Cho, ina judge sāda leiya atamli, khipāshini mashun mazangla simuk apihai leila, ringphot kahai leila, khipāwui masamphang samphangkahai leila, shākhi sālu cho khipāna kala maphenmi. Samuel mirin chi thartāli eina okthuira. Kha maningphā chi, anaongarāwui mirin chi, Varivarawui mangāli mikumo mangāli, ningyāng ungthuda china maram sālaga, tangning khamarar Israelnaobingna matamkhuila, milu, milu jihaoda, Saul awunga hili khare sā, chieina monarchy haophok chi, First Samuel li rāhaophok chi. Chieina First Samuel li ithumna pātālaga, chiwui chiliya, Saul awunga hi kapangmasang tharan ithumna Saulwuiva, achon lecture akhali full passage tamkhuihaira. Ali awunga sāngasak tharan, mi kachungkhana haokaphok hiya, mimongmei. Aso eina yangkha mi katonga eina ana chuimei papam. Azak khamathāli mathāmei papam. Kha ana rai masāphokranglakha, Benjaminwui sang eina kharā ali maluishilaga, hipana khi sāsākhala da maluishilaga, shāmala awunga sāsāhaira khala sai. Zingkum phangā hi, taraina sāhaida, zingkum taihai, chukta phangā hi, Saulwui mirinna, yuikashiwui mirin, ningkharākwui mirin, kakhāwui mirin, ringkaphā masamphangmana Saul. Insecurity akhalatta, thāda ning malungkun eina secure masāmana. Akhali kapeiva, akhali kapeilungda, yuikashiwui ngayā mathāda mati. Awui kuingatok eina kachang kachungkha chi, naoda chipina shichin jihaoda, chipina zanglākhaowa. speed samshopai. Ana ili kashi hāngpai. Ana chili ngasakmi chili, kacheina khuithatda ana chungchi. Khiwui khayon leihao, maramva ana mawo leihao. Mibingna ali azak theileihao. Mibingna ali laa kapta lei, kajina maram sāda. Yuikashina lungli, ana lei. Achā kathā maningla, aja atamlila, nana yuikashina lungli ringda leida, na maningphālāka. Nashi shukru nana chuilaila khangkāmei haida, mi khangatei chuilaila, nana mashākha nana ringphālāka phaninglāklo. Mi khangatei chili yanglaga, nana khaneo zang sā, na mapipuklākmana. Nana yuishihaida yuishi khamashā tui tuilaga, na chili haowa masamphangla. Nana mi thihaiva scheme sālaga, nawui atam, talent, energy chili shichinlaga, na prosper sāi, na mashungmana. Saulwui mirinli, zingkum thuka kaphangā chi, chisāda, thāda waste sāhailaga, akatangli extreme measure ana khuikahai chi, akhala kakhai no. Khakchat kahai, khakchat. Saul awungali, tektekla, eina khare awunga sā, kha vākazat vākatang chi, chāchik sā, wukhananglāk chān. Eina awui shimkhurli, chithāda vākhananghai chili, Davidna chapsanghai phunglaga, David Judahwui awunga sāngasak. Chieina Judahli ngasang khangatei Israel, sangthāda khani, hi katongla, ana awunga sāsālaga, Davidna chapter 10, 2 Samuel chapter 10, mathāna eina mode. Israelwui history, Jihudinaowui history, Golden Age chi, Davidna khamung atam chi, sinawui atam chi, kaja mathāhaiya, prosperous sālākhaiya, chingri kahai atam chi jide. Kha mikumo, ning makhangaser atam chili, masārang chi ana sāhaowa. Laga masārang sā chi, ngathumkhavai vang, hakkhamei masārang a sāhaowa. Davidna morei sākahaiwui kashong tharan ali shutchatlaga, chapter 10da akhawui, athum kāmamānlaga, awui kakhanang maishi chi, khipākha mangalongmana, maphung machot, awui apringli, awui naomayarana, ngashan sāpok china, Torah tungli, mayupi shi. Laga chi, Israelwui chaili, mibingna, tangtapwui khararchan sā. Davidwui apringli, ashee naomayara Absalomna mayupi shi. Ashee naomayara ana phākhui, naomayara, awui naongalāli chang ana phākhui, avu khangatei chi, namda rape sāmihailaga, naongalāli kashon serphāhailaga, chifa chi awui kuithungli pālaga, sozatda, ningthenghailaga, mayurbimihai chili, makhui chimang maningla, shim eina kathak shokhailaga, chuimai shi kakhanang hāngkahai, awui naomayara phaninga, atamna chuimamānlaga, malaihao, atamna chuimamānlaga, malākhuihao, khashinao pai prākngarum, acheina mamalaila, kum khani chili, phāzāhaolaga, akcharli rape sāpa chili, ama hina, phāzāhaolaga, malik reihai atamli, kathang thathao. Shimkhurli, naomayarana, naongalāli rape sā, naomayarana, naomarali shaothat. Chimang maningla, anaomayara Absalomna, avāli mathiranglaga, mararanglaga, avāli pamkhui phungra da, ana mi khomlaga, avāli yangshi sāya. Avāli ruikahai manaokahai, kha avāli khanang masāki, avāli shim kiholaga Jerusalem kihailaga, sozatlaga, kaphungli yākā masāki. Avāna kaphungli yākā kha, shongfa meili, ning makachangla mibing, awui tekli phāzālaga, Davidli mashitshitlaga manuishilaga, nganungwui herda hotnā shi. Chiyākha khanang, khanang, khananglaga, ali shaothat haowa chinao chili, leishi mangasāmla, Absalom yaron khamathā, khuisang khamathāpa chili, shirin chinglongli khuisang chila hokphihaina. Davidwui raimi akhava Davidna, inaoli masāthat kalo, haikalaga. Avāli sāthatda mahomsida, shirin chinglongli leilei, leilei, aphar zatkahai ning sākachi hānghai. Maphazāngai. Ali shaothat sā, anaoli mathingsakai. Kakhanang ngakhuitungli kakhanang ngakharāro, kakhanang ngakhuitungli kakhanang ngakharāro. Awui mirin chi, minute 5 10, kachāng khani, morei chi machukla, chiwui kachot ngalungli, khipānakha maphungngaronna, mangaronlākmana chi kashi apongli, Varivarana ithum Vareshibing, Varivarawui nao sākahaibing, nana theithei kasāda khalei moreina, thangkha malaida yanghaoda maphaninglākalu. Eliwui mirin chi yangla, Samuelwui mirin chi yangla, Saulwui mirin chi yangla, arui phāmeikap kaji Davidwui mirin chi yangla. Davidna ngateihāngkahai experience akha lei. Chiwui kathukka khanangwui alungli, ana Varivarali ngateikha, kachangkhatwui repentance, kachangkhatwui ning khangatei mirin chi, ana Varivarali. Chieina ana Psalm number 51, kala Psalm number 32 kathāda pāda, kathukka aruiwui chang masungwui ning khangatei, chān thengkahai ning khangatei. Davidwui seihā sak eina ithumna kashā sā. Varivarana awui morei chi pheomi. Varivarana ali restore sāmiluishita. Varivarana nawui wuklung hi Varivarana nganailāka da hānga chiwui vang. Nawui morei chi mathumla ningtharlāk eina hāngphatna. Kathāla inao, okathuili nana yaosangkahai akha, nana sākahai morei chi shimva, nana phungphunglu. Hili leida khalei pamda leiya families, hili leida khaleiya khararnaobing, khanuithotbing, na pailāk eina phaninglu. Nana ashi zangkapani pamlala, khayangkahai morei hi, Delhi country kahai shimān maphaninglāka. Nana country yāng sāda khalei morei hi, nana Bangalore sāda Delhi yāng sākahai morei chi, thāda akhala shimān maphaninglāka. Nana nawui shim kachili tongzāmeikap kaji pa chi, ningthar ningtonglāk eina seihā sākhuilaga, ning ngateikhuilaga, Varivarawui wuklungli rālaga, phungnang chili Varivarawui grace china phungshap khavai pangshap mida. Da David akathi, akatang chiya, David chi okpeilāk eina okta, okpeilaga, Varivarana somida shānglaga khayākālāk eina athihaowa. Chithālākla, awui moments bing feel sā chi, ini yanglaga, okpeilāk eina shānglāk, khayākālāk eina chi, tuikhuirā kaji sentence akha peilākla. Maningmana. Ngayā kapi tharanmada, khukhui chi chānmada yusot hailaga, ngayāla thuikakap kachungkhashi. Kha awui tongva chi, chithāda chānmada shi, khukhui khayui chi, amang lamhāngli khayui maningmana. Varivarali nganāmeikapia da. Aja hili leida khalei ithumbingli, Samuel, First Samuel, Second Samuel wui lairikli theisākahai pa. Nana okthuida khalei thot hi, pukhangpā atamna. Morei makhangachee atamna. Kathā makhangla atamna. Kachichāwui ningna kachichā awunga kasā atamna. Hikathā atamli, Varivarali kachangkhat khangathinga, uru eina kashokka, khamashunna manglā kayākha leida. Kala Varivarana shape kasā, mold kasā character chi nana maningla chuchuk chulo. Hikathā atamli, nana nguihaipai, nana nguihai sālapai. Kachiwui lungli ringphāi maphaninglu. Varivarana leishihaoda. Nala, Nathan Joharana phongmida khalei, phaningung kasāda khalei, pastors bingna, evangelist bingna, home missionaries bingna, care provider bingna, nali haptali tamchitheili, nali phaningung kasāda khalei chi, Davidwui thāda, ning ngateikhuilaga, nana Varivarali rāngaiakha, kachihān makhalei thāda, hikathā eina khararshok akha hi, yurwui pākli sāpai ko. Mi kachungkhana thotthotla manglapaiya, rukong sāpai ko. Ithum thuihai thotchān eina tamkhuilaga, iwui phāmeikap kaji mirin chi, ini khani hi ringra kajiwui goal chi shimānpai ko. Arui leikahaiya, chili atam hili, Varivarana ningyāng ungwui mirin chi, ringshap khavai kashok mirin sākhavai vang, seihā sākida mokpivāsa chi, aja mashunwui message sāda hānghaina, Varena somisera.